Вот смугрис шапка. Бо-бо, что и будем, Дани? Угрис и шкрета, да, шпирт. Джуна, са джуна, угрис шапка. Море пушкан доле. О, ты кейчен шапка, я камар 10 евро, мол. Угрис де шапка. Еде пърндер, значи на ка бърт пун шапка, баш ме кто джерате тира, че и кам бърт пур ботас, да и варам кто. Ня, а е пришура, еде баш ме те пришура, един ю, ни джеве те кеч вен тера кеч, еде кьо, да хай да кьо тани, че нукаш те пришура, еде яко и вум шапка, да и варам ати е. Не майте чумули, си дон сай пемас, чумули че дон, си дон ю. Другани месаж, си дон и ксай пемас. Ксай че ка хохрак шуч, бен хохрак дзеза. Чумули, смарте, ize si thon kësaj sa e mrakan e gjithë Shqipërinë kjo pema këtu këto bën zëza këto kokrë nxihë ja këto kokrë këtu si quhet kjo kokra e pemës pyetja e radhës për sot si quhet kokra e pemës e kësaj pemës